vent porte encore les voix des anciens combats, des villages aux frontières, des chemins oubliés. La terre garde des empreintes que le temps n'efface pas, des maisons ouvertes comme des livres fermés. Des photos jaunies sur des tables sans dizaines, des regards qui cherchent ce qui manque, des enfants qui jouent à faire semblant de paix, les adultes qui retiennent des larmes en silence, les nuits longues où l'on compte les étoiles pour ne pas compter les pertes, les matins où l'on remet des morceaux de vie en place, une mère qui plie un petit vêtement comme un rituel, un vieil homme qui raconte sans détail tranchant, les voix tremblent mais elles parlent encore, la mémoire est une tente fragile qui résiste aux rafales, les histoires se transmettent à voix basse autour d'un bol, les paroles deviennent des ponts entre ce qui était et ce qui reste. Parfois la colère gronde comme un orage lointain, parfois elle s'éteint devant un pain partagé. Il y a des odeurs qui ramènent tout d'un coup, un parfum, une poussière, un feu de bois. Les gestes quotidiens reprennent, timide, assuré, prendre de l'eau, réparer une chaise, planter une graine. Le monde se reconstruit en petites touches, une cloche qui sonne pour rien et pour tout. Un livre posé sur une étagère, ouvert sans mots. Des couples qui apprennent à se trouver à nouveau. Les voisins deviennent des liens tissés de main à main. On échange des histoires, on échange du pain. La peur reste un chat qui passe et qui revient, mais on l'apprivoise, peu à peu on lui met un nom. On apprend à dire d'où l'on vient sans se blesser. Les lieux marqués gardent leur beauté tordue. Il y a des arbres qui n'ont pas oublié les coups. Il y a des chemins qui refusent d'être droits. Les rivières continuent de couler, indifférentes et tendres. Elles recueillent des bouts de vie, elles portent des secrets. Parfois on s'assoit et l'on pleure sans savoir pourquoi. Parfois on rit d'un souvenir qui fait du bien. Les chansons anciennes reviennent rouillées et belles. Elles chantent les pertes mais aussi les pommes mûres. Des mains se serrent dans des silences partagés. Des regards se perdent puis se retrouvent comme au premier jour. Les enfants dessinent des maisons qui tiennent. Ils dessinent des soleils immenses et des oiseaux qui volent bas. Ils ne savent rien des cartes compliquées des adultes. Ils savent jouer et espérer, c'est déjà beaucoup. Les voisins plantent un jardin sur une dalle de béton. Ils y mettent des oignons, des mots doux, des promesses. Les vieux bancs reprennent leur place sur la place du village. Un chien revient trop maigre avec une joie immense. On raconte des blagues qui font un peu trop de bruit. Les repas partagés deviennent des fêtes sans musique. Une femme porte un foulard qui cache plus que le vent. Un homme prend le temps d'apprendre un nouveau métier. Les écoles rouvrent avec des crayons de couleur usés. Les enfants apprennent des chansons qui parlent d'avenir. Le ciel parfois pleure des jours entiers. Et parfois il offre un bleu qui soulage le corps. On reconstruit sans plan parfait, à tâtons, à cœur ouvert. On répare ce qui peut l'être, on enterre ce qui doit l'être. Les cicatrices se racontent plutôt qu'elles ne se montrent. Elles s'enchaînent comme des perles sur un fil fragile. Les saisons passent avec leur lot d'espoir et de petites peines. Le printemps donne des lectures inattendues. L'été apporte des marches et des voix, des sourires fatigués. L'automne ramasse les feuilles mortes et les souvenirs légers. L'hiver invite la chaleur des maisons et des convives. Des lettres arrivent parfois d'ailleurs, d'amis oubliés. Elles parlent de voyages, de regrets, d'envie de revenir. Les ponts se reforment lentement entre les humains. Certains restent sur les rives, hésitant mais curieux. On apprend à tendre la main sans promettre l'impossible. Le pardon se cultive comme un légume délicat. Il faut du soleil, de l'eau, du temps et parfois des mots simples. La parole devient un outil plus qu'une arme. On parle de souvenirs sans refaire la carte des blessures. Les repas du dimanche retrouvent leur ancien goût. Les marchés sont pleins de produits et de petites discussions. Des artistes peignent les murs avec des couleurs brutes. Ils disent les choses sans cri ni discours savant. Les fêtes reviennent minuscules et lumineuses. On danse avec prudence et avec une joie basse. Les enfants grandissent dans ce mélange de passé et d'hier. Ils apprennent que le monde n'est pas tout noir ni tout blanc. Ils apprennent que la tendresse peut être une arme aussi. Les rires résonnent comme un couvre-feu désactivé. Les nuits deviennent moins lourdes, plus douces parfois. Le soleil finit toujours par traverser les nuages. Et même quand tout semble fragile, on tient la lampe, on avance à pas mesurer. Ensemble ou chacun à sa façon. La paix n'est pas un mot magique mais un travail quotidien. Et chaque jour recommencer est une petite victoire silencieuse.